Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Ha wơ̆t Yêsu Khua iâu laĭ ƀơi hli anŭn. Lơm Ñu giŏng laih, sa čô čuă tui laĭ kơ Ñu: Ơ Khua, pơtô bĕ gơmơi iâu laĭ, kar Yôhan pơtô laih kơ ƀing čuă tui ñu. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Lơm iâu laĭ, gih laĭ bĕ: Ơ Ama, pơmơyang bĕ anăn Ih, pơtrŭt brơi dêh čar pơtao Ih. Brơi bĕ kơ ƀing gơmơi anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi. Pap brơi tum tơlơi soh ƀing gơmơi, yua kơ gơmơi pap brơi mơ̆n kơ djŏp pô dŏ hơnư̆ hăng gơmơi. Hăng anăm ba ƀing gơmơi mŭt amăng tơlơi lông. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hlơi amăng ƀing gih hmâo tŭ hmâo sa čô gơyut nao pơ sang gơyut kơplăk klak klam hăng laĭ: Ơ gơyut, brơi kâo čan klâo boh ƀañ tơpŭng bĕ. Yua kơ sa čô amăng ƀing gơyut kâo hyu rai pơ sang kâo, hăng kâo ƀu hmâo hơgĕt pŭ brơi kơ ñu ôh. Tơdah mơ̆ pô anŭn mơ̆ng krah sang laĭ glaĭ: Anăm pơhual kơ kâo ôh. Tă anai amăng krư̆ laih, ƀing ană bă kâo đĭ hrŏm hăng kâo. Kâo ƀu dưi tơgŭ đa mơ̆ brơi kơ drơi ôh. Kâo laĭ kơ gih, plă ñu ƀu tơgŭ ôh đa mơ̆ brơi kơ pô anŭn, yua kơ pô anŭn gơyut ñu. Ñu ăt tơgŭ mơ̆n, yua kơ pô anŭn ƀen rơđơi, kiăng brơi kơ pô anŭn tum anŏ ñu kiăng. Hăng Kâo laĭ kơ gih: Rơkâo bĕ, amra brơi kơ gih; sem bĕ, gih amra ƀuh; pơpôh bĕ, amra pŏk brơi kơ ƀing gih. Yua kơ plă hlơi rơkâo hmâo čơkă, hlơi sem amra ƀuh, hlơi pơpôh amra pŏk brơi. Ama hlơi amăng ƀing gih ană rơkâo akan, tơdah mơ̆ ñu mă ala pơala akan hăng brơi kơ ană? Ƀôdah ană rơkâo boh mơnŭ, tơdah mơ̆ ñu brơi kuăt? Anŭn gih tui kơ sat, ăt thâo brơi anŏ klă kơ ană. Čai đơi Ama ƀing gih mơ̆ng adai, Ñu amra brơi Jua Adai kơ ƀing pô hlơi rơkâo mơ̆ng Ñu. Ơ adơi amai, adơi ayŏng, met wa, ơi yă kiăng khăp. Ƀing ta, ta thâo krăn tơlơi anai. Rĭm hrơi amăng tơlơi hơdip ƀing ta, lu wơ̆t anai, lu wơ̆t anai ta iâu laĭ. Rơkâo Khua Yang Adai, rơkâo Yêsu Khua pơpŭ pơpha brơi kơ ƀing ta tơlơi anai tơlơi anŭn. Hơnai ta thâo krăn ta ƀuh tơlơi anai. Lu wơ̆t tum tơlơi ta iâu laĭ, Khua Yang Adai Ama ta, Ñu hmư̆, Ñu tŭ, pơpŭ brơi kơ ta tui ta rơkâo. Samơ̆ hmâo lu wơ̆t mơ̆n tum tơlơi ta iâu laĭ, iâu laĭ nanao, samơ̆ ta aka hmâo ôh, ƀu hmâo ôh. Hrơi anai Yêsu Khua Ñu laĭ: Rơkâo bĕ, amra brơi kơ gih; sem bĕ, gih amra ƀuh; pơpôh bĕ, amra pŏk brơi kơ ƀing gih. Yêsu Khua Ñu laĭ tui anŭn. Samơ̆ anai yua hơget anai, lu wơ̆t ơi ta iâu laĭ, ta rơkâo, samơ̆ ƀu hmâo ôh. Ƀing ta, ta Ta hmư̆ ta kơ răng mơ̆n. Tơlơi hrơi anai Yêsu Khua ñu laĭ hăng ƀing ta anai. Khua Yang Adai Ama ƀing ta, ñu brơi Jua Adai kơ ƀing pô hlơi rơkâo mơ̆ng ñu. Anŭn anai tui Yêsu Khua ñu pơthâo brơi kơ ƀing ta anai. Bưng ai yôm biă mă, mơyŭn mơyang biă mă. Ama Adai pơpŭ pơpha brơi kơ ƀing ta. Anŭn anai Jua Adai. Yua hơget anai Jua Adai? Jing anai bưng ai yôm mơyŭn mơyang Ama Adai pơpŭ brơi kơ ƀing ta. Lơm ta rơkâo, lơm ta iâu laĭ, ta kwưh kơƀon. Ƀing ta, ta thâo krăn tơlơi anai. Dŭm bưng ai Khua Yang Adai Ama ƀing ta, ñu pơpŭ brơi kơ ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta, ta kơkuh kuai luă gŭ kơ ñu. Ta đup huĭ kơ ñu. Ta ngă gơ̆ng tơkrăn kơ ñu. Bưng ai Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta hơdip kar hăng ană sang ană hiam ñu. Hăng anai dŭm bưng ai anŭn gum ta, git gai ta, kiăng kơ ta thâo hơdip hiam mơak hăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Hăng anai dŭm tơlơi anŭn, ƀing ta, ta thâo hrơi anai, Yêsu Khua ñu pơtô brơi kơ ƀing ta amăng tơlơi iâu laĭ: Ơ Ama Adai, bưng ai Khua Yang Adai pơpha brơi kơ ƀing ta. Anŭn anai Jua Adai, kiăng kơ ta hơdip, ta mă bruă, đah mơ̆ pơmơyang kơ Khua Yang Adai, ngă gơ̆ng tơkrăn kơ ñu. Hăng anai, lĕ dơ̆ng kiăng kơ ta thâo khăp, thâo pap, thâo gum djru adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Anŭn anai, ơ adơi amai adơi ayŏng, met wa ơi yă kiăng khăp. Ƀing ta, ta thâo krăn tơlơi anŭn. Kiăng kơ ta rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta, lơm ta iâu laĭ, ta rơkâo Khua Yang Adai, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta dŭm bưng ai yôm hiam mơyŭn mơyang tui pran Khua Yang Adai kiăng. Bưng ai anŭn Jua Adai. Hăng ta iâu laĭ bĕ rơkâo Jua Adai pơtô pơčuăp brơi kơ ƀing ta, git gai ta, kiăng kơ ta thâo yua dŭm bưng ai Khua Yang Adai pơpŭ, kiăng kơ ta khăp, ta đup huĭ, ta luă gŭ, ta kơkuh kuai kơ ñu. Kiăng kơ ta yua dŭm bưng ai anŭn, đah mơ̆ ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Hăng lĕ dơ̆ng, ta yua dŭm bưng ai anŭn, kiăng kơ gum djru adơi amai adơi ayŏng ƀing ta, hơdip hiam mơak hăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Ƀing ta, ta thâo krăn Yêsu Kristô, Khua Yang Adai ƀing ta, Khua Adai ƀing ta. Ñu dŏ tŏm ƀing ta. Hăng anai abih tơlơi hơdip ñu, ñu hơdip kiăng kơ pơpă kơ Khua Yang Adai pô Ama. Kiăng kơ luă gŭ hơdip tui pran Ama Adai kiăng. Hăng kiăng kơ khăp pap kơ ƀing ta, git gai ƀing ta, gum djru brơi kơ ƀing ta. Anai anai ta bơni kơ Yêsu Khua, yua kơ tơlơi hơdip ñu hiam yôm mơak tui anŭn. Anŭn ta iâu laĭ bĕ rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, ta thâo tui gru hiam Yêsu Khua. Abih pran jua ta, ta yua dŭm bưng ai Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ ƀing ta. Ta yua pran ta pô, kiăng kơ pơang kơ Khua Yang Adai, ngă gơ̆ng kơ Ñu, mă bruă kiăng kơ anăn mơyang Ñu jing rơđah jing mơyang. Hăng anai rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, ta thâo yua tŭm pưng ai Khua Yang Adai pơpha brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta thâo khăp, thâo pap, thâo gum djru adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Bơni pơang kơ Khua Yang Adai Ama ƀing ta, Pô khăp hmư̆ tŭ tŭm tơlơi ta iâu laĭ, pơpŭ brơi kơ ƀing ta tŭm pưng ai yôm mơyŭn mơyang jăk. Hăng anai pưng ai yôm biă mă Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ ƀing ta, či laĭ Jua Adai. Rơkâo Jua Adai pơtô pơtep git gai ƀing ta, kiăng kơ ta thâo hơdip kar hăng ƀing ană sang Ama Adai, hăng adơi amai adơi ayŏng hiam, hăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Amen.